Sementara itu, pemirsa, Desa Adat Jasri Karangasem melaksanakan upacara Usaba Nini dan Usaba Desa di tengah pandemi virus COVID-19, dan upacara tersebut hanya diikuti para pemangku dan panitia karya. Sementara krama adat lainnya melakukan persembahyangan di kediaman masing-masing. Ada yang berbeda dalam upacara Usaba Nini dan Usaba Desa Adat Jasri Karangasem kali ini. Para pemangku dan panitia karya wajib melakukan cuci tangan di tempat yang telah disediakan dan penyemprotan disinfektan di pintu masuk pura untuk mencegah penularan virus COVID-19. Ketua Panitia Karya I Made Putra Ayusta mengatakan rangkaian upacara Usaba Nini lan Usaba Desa di Desa Adat Jasri sudah dilaksanakan sejak 29 Februari 2020. Pada 4 April 2020 dilaksanakan puncak karya. Pada Rahina Radite Umanis, 5 April 2020, dilaksanakan upacara ngamalangin Ida Betara Kauturang Pakenak Ida Betara Lingsir Masolah yang diikuti oleh masyarakat dari rumah masing-masing melalui pengeras suara. Rahinane sane mangkin kasinanggeh wenten upakara ngamalangin. Ngamalangin punika Ida Betara Katuran Pakenak, Ida Betara Lingsir Masolah, kasarengin antuk krama sareng sami saking jero soang-soang. Malarapan antuk mik pengeras suara, mangda kasarengin duaning ring acara ngamalangin punika, ring tepengan Ida Betara mayun kelod, krama ring sajeroning magenah delod Bale Agung punika muspa nganggen jinah bolong makaput antuk don kayu sugih. Kasiarang saking mik, kasarengin saking jero soang-soang. Ring tepengan Ida Betara mayun kauh, krama Desa Adat Jasri sareng sami sane magenah ring dauh Bale Agung, muspa nganggen jinah bolong, makaput sareng don kayu sugih. Ring tepengan Ida Betara mayun kaler naler krama sane magenah ring baler Bale Agung sareng sami ngaturang bakti. Ring tepengan Ida Betara mayun kangin, krama sareng sami sane magenah ring dangin Bale Agung sampun ngamargiang bakti punika. Inggih mangkin niki mawasta ngamalangin. Manut dresta, manut lontar sane wenten ring Desa Adat Jasri, upakara usaba desa lan usaba nini puniki patut kamargiang 10 taun apisan. Duaning kabanda antuk prabea puniki sampun 26 taun wau kamargiang. Harapannya ke depan dengan dilaksanakan upacara ini, virus COVID-19 yang melanda dunia bisa hilang dan kesuburan sawah tegal di Desa Adat Jasri semakin meningkat. Saputra, Bali TV.